Morning teenage. Kodi munamvapo nkhani ya Hiro Onoda. Hiro anali soldier, intelligence officer wa ku Japan nthawi ya Second World War. Ndiye mu December 1944 anamutumiza ku the Philippines Island ku dera lotchedwa la Bang. Iyeyo ndi gulu la anzake. Anawatumiza pamene popo kunena kuti azikaphulitsa malo ena aliwonse amene ma forces a USA angafikire. Kunena kuti zasokoneza zakanike kufika pamene nkhondo imapitirira. Chifukwa ya Second World War, Japan imamenya nkhondo ndi USA. Ndi USA ili ndi mgwirizano ndi dziko la the Philippines. Anapezeka kuti Hiro anamusiya pamene paja. Nde atayamba mission yawo icha kuti aphulitse malo amene amayenera kuphulitsa anawuzidwa aja. Akuluakulu anabweranso kudzauza unena kuti ayi basi mission yasintha, musaphulitse malowa. Ngakhale zinamukhumudwitsa Hiro chifukwa choti ankaona ngati mission imene inali yofunikira kwambiri kuti agonjetse ma Americans aja. Koma nangasiye ndi soldier chabe akuyenera kutsata ma orders. Nde anawuzidwa unena kuti nde inuyo muzimenya guerrilla war, mulowe mujango muzimenyana nawo ma Americans wa muzathothola one by one. Anali yeyo ndi gulu la anzake. Hiroyo komanda wake Taniguchi mene ankawasiya anawuza kunena kuti no retreat, no surrender. No matter what simukupanga surrender chifukwa empire ya Japan singapange surrender, ndipo sitisapanga surrender, ndeti nayo ni nkhondo anthu amusasiye. Nde gulu la Hiro ndi anzake linathamanga linakabisala mu phiri. Kunali koopsa chonchi kuthengo. Kumbali ya kumene analiko kulabangiko pamene ma forces ena onse ajanatani anapitirira umakamenya nkhondo mbali ina. Iwo acha basa anali busy pamene machapa kumamenyana ndi ma forces a USA. Kenako anayamba kulandira ma leaflets, mapepala amauluka ochoka mmwamba olemba kunena kuti Japan yapanga surrender, nkhondo yatha, pangani surrender, tuluka nimoni mphirimu. Nde Hiro ataona ndanzake anaona kunena kuti fanzi ifuna kutipusisa, afuna kuti tituluke, tikatuluka atiphe. Komanda anatiuza kunena kuti no surrender. Nde kuti nkhondo singathe, Japan singatule pansi zida. Anazipanga ignore ndikumapitiriza nkhondo Ndetsono nkhondo icha inafika poti ma Americans acha samaonanso amati akachoka mphiri muja pena nanga sindi njala amalowerera kupita kukapeza midzi. Apeza midzi muja ayambaso kuombera kumene kujaku ndikubasa kudya ndikubwerera. Pena amaba akapeza pamene pali zida abazida ndikubwerera kumene amabisala kuthengo kuja. Ndi anthu amaopa kwambiri, anali anthu oopsa kunena kuti kuthengo kuku kuli masoja za ku Japan. Ndi ulendo wina atapeza kuti atuluka anapeza kuti anamenyananso ndi gulu lina, koma gulu lake linali la ku Philippines, masoja za ku Philippines. Ndi anaomberapo anthu angapo mpaka panasala anthu 4. Hiro anasala ndi azinzake. Anzakewo anali Shimada, Akatsu ndi Kinsichu. Anala kulandirabe ma leaflet acha maponyedwabe, amalandirabe makalata. Kena kumafika pomalandira makalata ochoka kwa azibale awo. Ena omati ayi ndine mayi yako, nkhondo inatha, tulukani zibwerani. Iwo ajali fanzi ifuna kutipusisa cholinga itirani itiphe, nkhondo singatani sizingatheke kuti nkhondo yatha. Anakhala ku nthawi yayitali amakana kukhulupirira. Ndepena amati atuluke akamenyeso guerrilla war yawo ija. Anapeza kuti anthu awiri so ena anatani anaomberedwa, panatsala awiri okha, Hiro ndi nzake. Ndi nzake wina anapanga surrender, anangonyamuka kupita kuti ine ndifuna ndikaone ngati ndi nkhondo yatha. Akulimbikira kuti tachita surrender. Hiro ananena kuti ine sindingapange surrender pokhapokha Taniguchi komanda atabwera kuzandiuza kuti chani tachita surrender chifukwa fanzi kutipusisa. Anayesera kumuuza nzake kuti asapite, nzake ucha anapita anakadzipereka, anapanga surrender. Nde Hiro anakhala mthengo nkumamenya guerrilla war. Amati akatuluka pamene mujamu ndi zida zake, apeza mudzi, aombera anthu, anakhapapo munthu wina mutu, kubaka yaba ng'ombe, aba zinthu kubwereraso. Anasanduka boogeyman, munthu woopsa kwambiri kudera la Bang, kunena kuti muli munthu momo amene amatimenya nkhondo yoopsa kwambiri. Koma ifo choti anali pobisala ponena kuti samadziwa kuti ali patipati, koma amadziwa kuti kuli munthu kuko. Amapitirizabe kumaponya maucheni ma leaflet, kuyesera kumayankhula pa chimegaphone, kumafuula muchiyankhulo chawo kunena kuti nkhondo inatha, tuluka nimoni. Koma Hiro samayilola kuti asafuna ndipusise, nkhondo sinathe. Mpaka nakunapeza kuti kunatulukira mnyamata wina wake ochoka ku Japan, dzina lake Suzuki.
analionera kuti anangomva mbiri kunena kuti akuti kuthengo la ku Labange kuli soja wa ku Japan nayenso ndi wa ku Japan ananena kuti ndikufuna ndikamusake ndikampeza kukhala mission kumanena kuti ine ndikufuna ndikampeza akuti akuona ngati nkhondo ikadapitirirabe mpaka nada anapita kuthengo kumene koko anapeza kuti anagwidwa ndi Hero uja koma fachoti anayankhula chiyankhulo chakwawo kuti ndikukudziwa ndiwe Hero ndipo azibale ako akukufuna nkhondo inatha kalekale so sati panopo zaka zambiri iwe ungobisala kuno ku nkhondo inatha Japan inapanga surrender Hero chamakanabe kuti mundinamiza ine ndizakhulupirira komanda wanga akazandiuza kuti nkhondo yatha chifukwa kuti komanda wanga anandiuza kuti no surrender nde Suzuki chanati okay chabwino ine ndipita ndikawapeza akomanda ako ndikawauza kuti Hero ali moyo ndipo akuti akudikira kuti mukamuuza kuti nkhondo yatha Suzuki da anabwerera anakapeza kuti anakanena ndikuboma komwe kuti Hero tundampeza anapereka zithunzi ndanjambula ucho akumenya benkhondo uko akupha anthu mmidzi akuti akumenya nkhondo yatani ya Japan akumenya Second World War mpamene notho munthu chali moyo anakasakasaka akomanda ake anali atachita solitaya atasiya ntchito ya mwame anali akugulitsa mabuku amagwira ntchito mu bookshop in fact panali patatha zaka 29 nkhondo itatha Hero akumenya benkhondo kuthengo nkhondo inatha 1945 Japan inapanga surrender 1945 Hero anali akumenya benkhondo anatumizidwa kumene koko ku Labange ali ndi zaka 22 apapa inayi 1974 mene anthu amazati munthu tampeza uko akumenya benkhondo ndipo nthawi imeneyo Hero anali atapha ma civilian 30 mundzina lonena kuti akumenya nkhondo ya Japan akumenyera nkhondo mfumu emperor basi tumpamene anatumiza sochani ma forces anakapeza komanda acha Atananguchi kuti pitani mukantenge Hero anapitatu Atananguchi anakatula kumene kucha anafika kumene kucha ndine nkhondo inatha tulapasi zida iye uja ali nkhondo inatha tiye tizipitani basi tumpamene anawatenga Hero kumatani kumapita kwawo anakafika kwawo ngati Hero anakumana ndi president amakolo ake anamuona ali nzaka 22 anakapita kwa ali nzaka 50 chanika atakalambiratu anali ndi nthawi nkhondo ino ali nzaka 91 zikomo kwambiri.